Alright mga kasimanwa, live kita yung makaron sa may entrance aton karang ASU New Washington mga kasimanwa, kasi nga ni makaron nga man karang agahon hay may ray karang nabaton nga bomb threat aton karang ASU New Washington mga kasimanwa. Bali na bulabog tangan raton karang ASU New Washington matapos nga ni sandara nga makabato ni itry karang bomb threat. So sunod sa initial nga information no nga aton karang nabuo mga kasimanwa hay rong raya karang mensahe hay ginsend sa raya karang old nga account raya karang old nga account sa page daya karang nasambitan nga eskwelahan mga kasimanwa di kato ginsend rong daya karang mensahe nga bomb threat mga kasimanwa no kaina nga mga alas 7 itagahon aga nabasahan nyo tangani kuno raya staff or admin itry karang eskwelahan mga alas 8 kaina kara agahon. So hambari kara no sa ray karang mensahe nga gin-send no ni Nico Garcia imorarong ray karang nag-send it na sambitan nga bomb threat hamba na nahay may bomba kami nga tinanom una sa suwod ASU New Washington makarang agahon na Webes Biyernes sunod mga gupok una humanda kamuwa kamo kasayod nga nagbutang gali kami sa eskwelahan ninyo it bomba siguraduhon gid nga magupok magabot do mga estudyante magpahaumon kamo good luck boom din dong nakabutang no saray karang ginsend nga mensahe aray karang bomb threat ray karang nakapangagan kay Nico Garcia. Bali sa sunod sa atong karang kapulisan hay aray karang sa old abinanda karang Facebook page no ginsend rong ray karang nasambitan nga bomb threat mga kasimanwa. So insigida no nga nag-alarma rong aton karang admin itaray karang eskwelahan no ginreport yagi sa aton karang kapulisan aga sa makaron mga kasimanwa haya padayon rong anda karang investigasyon para matumod rong kusino ro sa likod kuraya karang nasambitan nga bomb threat mga kasimanwa. Kung aton karang matandaan aga masayuran raton nga ni karang pila ka mga eskwelahan yon daton karang ASU Kalibo, ASU Banga, ag kahapon ASU Ibahay mga kasimanwa nakabaton yun man itry karaman nga nasambitan man nga bomb threat. So madya gintupod gid itry karang ray karang bomb threat no rong aton karang mga campuses ASU ya kara sa aton nga probinsya Aklan mga kasimanwa. So as of now no mga kasimanwa matangan ni kita at nakita nga mga nagapanik abimana sa ray karang ning incident nakita kita yang mga tumpok nga nga mga kagamitan niya sa gawa pero raya ko no hay may mga training abiro nga pila ka mga estudyante nga nagatuon iya kara sa ASU New Washington nga ni may nakita kita nga mga kagamitan it mga estudyante iya kara sa gawa it andang gate mga kasimanwa. So yun bantayan lang gid naton narong dugang pagid kara nga detalye mga kasimanwa sa raya kara nga naguntad nga insidente. So yon man daton karang mga kapulisan no para nga sikyaron rong raya karang insidente. Sir, clear yun man sir. Anong oras? 9:40. Okay. So clear yun man no mga kasimanwa mga 9:40 AM hayagin declare gon nga cleared rong raya karang area mga kasimanwa aton karang ASU New Washington. So hara nakita naton gasuod aton karang mga kapulisan no iya kara sa aton karang may admin eskwelahan nga mga kasimanwa. So aton karang masugod kita mga kasimanwa kay pwede yun man gid makasugod di kara no. So hara kaya padrong eskwelahan iya. So padayon pang man nagalibot-libot man daton karang mga kapulisan mga kasimanwa iya sa aton karang
ASU New Washington. So, riyan mga kasimanwa, abangan lang naton yung dugang update no sa rekra nga naguntad nga bomb threat yakara sa Banwa it New Washington mga kasimanwa. So, ginapahanumdum gid nga kung if ever man no sa iba pagid ka mga kasimanwa naton kung makabaton kamo ita makarang insidente ita bomb threat haya mas mayad nga i-report yagi sa aton karang mga kapulisan para gagi-gagi nga maaksyonan mga kasimanwa. So direktamente yakara sa Banwa it New Washington. Ako si kasimanwa nga Janeline Gano at Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.